Hah? Jut, kelian, Jut, kelian. Tengah nempuk. Manis ning liris. Kelian, Jut, kelian, Jut, kelian, Jut, kelian. Angsal, Pak, angsal. Anu sagung apina Prabu ring sulang. Iman mijo. Liu nagno. Manu kawo. Cik, cik. Wah, mara idup, Mika. Mara idup. Tepuk tangan, tepuk tangan. Artinya liang gaé kan mita wangki. Wow, wow. Sing liang batu. Aja. Liang. Ha. Ngawas. Jero. Nah. Pang sing pocol nang en ci gending. Pang sing pocol. Riak ayah ni bawa dini. Ha, kene ngigal. Au. Ha. Pas. Wah. Sing batal. Rame. Oh, nah, gending ni, bawa gending. Ha. Pas ya. Wéh, lemu gending jujur. Laksana. Keriang, keriang, keriang. Mapungan idup suci. Dene apang sida. Mapungan idup suci. Keriang, keriang. Begal urip. Awe aden mo. Ngalih kanti. Ah. Monto kan gelah gending. Kang Wang monto kan. Wéh, liun ke kumin peceng ci ngabo. Gending mapangancan idup suci. Wéh. Sing berlaku to nu dini. Sing tawang liar sukseman gending cangé. Sukseman gending itu kéngkén. Iraga idup di gumi, eh. Idup di gumi, eh. Idup di mercapada. Di mercapada dadi manusa. Dadi manusa. Koni. Maksud niki kéto. Mapan ni manusa jani nak jeliakin ubuan tingkahné. Awak iraga idup di gumi dadi manusa. Idup di gumi dadi manusa. Pang bisa malaksana melah. Pang bisa malaksana melah, laksana melah to kéngkén. Ané luung. Ané luung ngeretonan. Ané luung to. Oh. Laksana ané melah, laksana ané luung to. Kadasar antuk keneh ané suci. Oh, laksana ané luung. Oh, keneh ané suci tadi. Sangkal suba iraga upama laksana melah, itu sanah liu. Iraga ngelah timpal, ngelah kanti, ngelah semeton. Apa madan semeton? Semeton. Sama kelawaning ton. Sama ton sema. Sema. Sing ke sema, eh. Hai. Men. Sama to patuh. Sama patuh. Ton to tepuk. Oh, ngerti, beli ngerti. Sangkal Kéné sema patuh sameton. Ha. Yén cing lah kurang tadi sila-sila ni patuh tu sing. Sakit iki. Sing patuh tu. Sing kéto maksudnya. Oh, sing kéto maksudnya. Iraga sing dadi membeda-bedakan. Oh, sing dadi beda-beda. Oh. Ané beda tu nyén. Nah, tu, pecah sing apa? Betul, nah. Sifat put ngajaran. Nempung manis ning liris. Gawat tilarin kupang wawok. Jreng-jreng. Aduh. Tepuk tangan dumun buat sekaa gong. Oh. Sekaa gongé bang tepuk tangan. Men? Sekaa gongé kén. Maksud ni kéngkén? Sing bang tepuk tangan panitia masih. Nah, lintar lagi bawa. Nah, lintar tepuk malu. Aduh, beli. Kéngkén, Dut? Tumbén ngigel di Natal sasih. Oh, di Natal sasih bener. Tepuk beli karpet. Ané sing ngerti cang ni beling duni no. Kéngkén? Di gumin PJ ni. Hah? Masa karpetné bunyi? Ada yang masa beli? Wék-wék tu no, telepon ci wék-wék tu. Perlu Pak Sekdes itu. Pak Sekdes. Gong Oko Santika itu perlu deh. Perlu ganti. Perlu harus pengadaan karpet merah. Oh, sing Sekdes sing ganti. Ah, Sekdes cager tu, yén nawang, yén sing nawang dini Gong Oko. Sing tawang citrahan Gong Oko. Gong Oko apa? Ida Retonak Titi sing Panca Penawa. Maksud, lihat. Angkalé gumi dini di Pejeng, gumi tenget pang ci nawang. Tenget kéngkén? Sing tepuk ci Bima Sena ngurun Calonarang tu mun Bima gedéan ni. Wah, selam kan nyang ci kena. Lah, gedé selam hidup ini sini. Oh, iwasa penonton, eh. Uling né cenik. Né cenik-cenik. Oh, né bajang-bajang macucuk. Oh. Kén bajang-bajang, sing ada bu. Kéwala né bajang-bajang curiga, cang. Ané ngaé ci curiga tu kéngkén tu? Bén, ada né cara viral menék anu tu. Wanti-wanti sing cang nganyah jani tu. Sing dingeh ci nak revisi totonan. Apa revisi? Anu ada tu. Apa né kita ada? Ngalih nasi. Oh, ngalih nasi. Man, antem nasi. Anu apa namanya? Buah gelas sibik, klarifikasi. Nasi PI tu, Bu. Ah, tu, Bu. Artinya karena waktu itu baju pacar saya menurut. No, no, ngaku antus tadi. Sing gitu. Men masuk. Ane sing ngerti aja. Yén Batak né luh sing ngelah lima, asin matulungan menian ci. Wah. Nah, tentu satuang sih gitu. Adi itu satuang. Man, maksud ni? Angka beli berpikir wanti-wanti ling luang timpang sing dadi Calonarang. Oh. Kedua nekang atlet. Maksud ni? Atlet jegég bagus pengelah. Oh. Bukan Calonarang di Kedewat ni. Atlet boxer bencen. Maksud ni boxer ini ya? Tarung bebas, gitu. Ada bangké yang menyangkur, dia cek saya ngerti, dia. Nah, sangkale iraga do perlu ya. Titiang nang gitu. Titiang nang. Kéngkén iraga mabalih cara jani Ida Suwun napak pedui pangsing yén iraga malaksana. Oh, salah satu contoh laksanané sing luwung. Ané dadi titiang nang apa? Sangkal iraga do yén malaksanané jelék. Sing dadi malaksanané jelék. Oh, do contoh salah satunya. Do nak iya keliru, kéngkén. Keliru, ah. Ah, kepetengan. Ah, bener, kepeteng lah. Au, nah peteng né balik Calonarang sih mungkin semeng né, kéngkén ci neneng. Jadi petengah lemeng, aduh. Oh, publik. Penontoné. Ané bajang-bajang, tegak. Tuh jengit tuh, no. Ah, oh, ané baju putih tuh, Bli. Iya. Balita tuh. Apa artinya? Bayi di atas 50 tahun. Ah. Adi bayi di atas 50 tahun, ija sulurné tuh. Man mau melingsir itu kan bayi di atas 50 tahun ada balita. Ah, jani tuh, renci beli nyuang itu. Ah, maksud beli juang ingkir. Tuh, dadong retonan. Juang tuh, juang. Ah, mancing beliau. Iya. Iya tuh juang beli, yén balita tuh juang beli. Kéngkén. Dua beli mana nu? Ah. Joteng. Jot napa bas? Tuh, buat joteng bas. Apa beli mengerti maksudnya? Maksud beli? Bas né si malu, bas nganten sing itu. Benar. Ané nomor dua bas ngaben. Ah. Wah. Tidak mau ngenak nih. Tawang, beli. Saén sing cing adan nyaman cipang luung. Nah, sing kéngkén. Pamekas latah jani, beli. Pamekas jani raga dini jada dua. Ah, ngiring. Kadi pamargan itu Prabu Erlangga. Ah, jadi Prabu Erlangga. Ah, nak pimpin itu adané. Apa pimpin ini? Itu nyén pemimpin né pidan sing itu. Ya. Yén sing mula wikan ring sajeroning sastra. Widada ring sajeroning daging sastra né. Uning né madan yadnya. Nah. Sing cara jani. Mengkéngkén. Yadnya bebenah-benah ben muh-muh no. Nah, dados satuang. Kayang kat Betara kena pring non. Maksud beli kéngkén kena pring tuh. Sing inget si pejalané malu, sing inget. Kéngkén tuh beli. Tugas calonarang di dalam taluk nih. Hah? Ida ratu uluk-uluk gara-gara hujan, wong masalah. Wah. Sing inget ci. Betul ben satuangan. Oh, betul satuangan. Jani pamekas iraga ngiring. Pamekas ngiring sapamargan dané Rakriana Madri, cing itu. Barang kepadian, cing itu. Oh. Paling melah dané tangkilin jani. Tangkilin dané. Kéngkén je pikamkam ida né. Oh. Ané patut jalan, patut margiang. Oh. Gitu. Iya. Iya, balik. Awas. Didi patut. Ah. Sing itu. Sing. Men. Nah, sing kéngkén kampét kéné. Nah, kangwang benin-benin. Nah, ingat tuh Pak Sekdes, ada pemberdayaan karpet niki. Ya. Boleh Pak Sekdes. Bener. Apa? Yuk, pilih. Dawa kalih sampun ayas, mijil sira Sri Bupati. Inggih nawang-nawang titiang Palungguh Dané Rakriana Madri. Lurus, lurus, lurus mawuwuh Ratu. Maka duaning titiang sareng belin titiang sampun nyantos ri sapa madan Ratu. Riweuh siaga palicerakan ning ulun kita makaruang siki. Inggih, inggih, inggih. Ya, tot digelis sumijil paya sira Rakriana Patik Madri tangkana. Lurus, lurus pedal anggan Palungguh Dané Rakriana Patik. Sahasa lén cihna. Sajana. Hah? Ngaran nira. Lurus, lurus, lurus. Suraksa. Cenana. Beli, kadi rasa dén cihnané, Beli. Ngatan. Lén saja, Beli. Cihnan Ida né kéngkén ja. Nah. Luir wangsa batra, tumepang watur makapasan. Ri sapamedal Ida raos Ida né kéngkén ja cara gedah, kapling di batu né. Ijeg renyang raos Ida né. Lah, ia cerakan ku kita makan. Inggih, inggih, titiang Ratu. Ayu kita mah, duh, anget ri lampah gatiné ulun kayuman. Sarba Prabawan Ida né kéngkén ja cara surya nyinar jagat. Jasa Lah, ia cerakan ku kita makan. Inggih, inggih, titiang Ratu. Ayu kita tunaning pariatna. Duk kapan titiang tuna pariatna sareng beli titiang ngiring anggan dané Gusti Ratu Yana Bakti. Yan joning mangkana, lah kénak tutri lampaking ulun dipaya lumah. Iring, iring, Ida, Bli. Iring, nah. Ring pengageng. Nah. Nah, ngalih. Sipun pun pengajaran. Lah, ya, Bapak. Aja. Sing idang nyampe pada. Lah, ya, Buddha. Peparang, peparang ingat. Lah, ya, Wijin. Ayo, kita mana? Wah, makane dua pangiring. Ya, kenapa? Ya, kenapa? Hei. Hei. Alih-alih tongos, Bli. Aduh. Dados tios tata undangan Ratu kadi mangkin. Menawi ta titiang pinaka parek wénten luar ring paduka Ratu. Durus-durus picayang titiang Ratu. Kadi netra. Cek sayuwakti nata wedangan. Pocangel. Benar. Aku mirip. Inggih, inggih, Ratu. Sat tepung pinariyuta tan salah genta kang ngirayatna paman. Nah, del pawacanan dané Rakriana Madri, paman, paman, paman gelah ajak dadua, abesik dadua, kedu sing yén ada bakat pelih matur paman, sadep. Ana ingsun marikanang Kediri Raja madep maka prapadik Bali Caraka. Oh, Bli. Sapamadeg ida ri jagat Kediri Raja né madadi patih, Bli. Kesahing muni sira Sri Narendra Naranatha, wipraya ngamet sira Diah Ratna Mangali pinaka prameswari. Nah, yén satuang tiang pidan. Dugas Ida Sang Prabu ngamet Diah Ratna Mangali anggon strin Ida. Rabi, nah. Kéwala sangkan Rakri Anomadi gumatur lawan sira Sri Narendra lamakana waning anerep sira Diah Ratna Mangali. Oh. Oké, dumun. Nah, angkala Ida Sang Prabu ten ambil Ida Diah Ratna Mangali kan? Nah, mapan sira Ratna Mangali kasengek nanak iya, yan nanak nia mong sira Ramania cuka mong mangkana ceraka. Mapan Ida Diah Ratna Mangali kasengek bisa melihat. Patuh cara panakné macan. Méméné macan. Panakné pasti macan. Oh. Panakné pasti macan. Oh. Kéwala dadia tekaning mangkin rogi kanang jagat. Aduh. Duh, ningalin wuk jagat Kediri ni cara jani ni, Bli. Kagak kepanas. Aduh. Menawa mapan krodanira sira walu nateng nirah maka ibu nira. Sing yen ada lén. Mulyani walu nata ipun ngene. Kéwala kayuwa kita sumanang saya paling. Aduh. Nah. Enak tut dilampah ingsun wipraya lumaku marikanang kayangan dalem. Nah. Amin kesip para nugraha lawan. Jani iring Ida nunas ica ring kayangan dalem. Jadi. Titiang iring Ratu. Enak pada peparang ceraka. Inggih, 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 Ratu. Taki, taki, sira Rakriana Patih. Apa enak peparang. Nah, inggih, inggih, lurus, lurus, lurus. Jani ngiring nunas ica. Apa enak peparang. Nggih, lurus, lurus pamarga Ratu. Alis. Wah, wah, mangiring. Tapi terus pejangan lah tuh. Dadi kana amu mrek sumirip marikanang kayangan dalem. Kada, Bo, kada, Bo, Mi. Apa pone Mi nih? Aduh. Tapi gitu. Dadi kana wong pawesri kalih celaka. Iya. Nyata nak nunas ica ka kayangan dalem. Ka ngatur bakti, jangan ada nak luh jekiang jak luh. Momo kita tatasaken. Oh, takon beli, takon, takon jani. Interogasi malu. Ada ya. Pas yang tadi orang takon malu. Halo. Jutas. Halo. Sira meseang? Kolok to sing. Nah, kolok aja mamunyi né. Halo. Yé. Yé, sing tawang no. Inan sugih di Kediri sing tawang. Sing tawang. Béh. Adi nengil ri. Sira wastan Metut té? Metut adané? Metut. Wéh, Metut. Yén moto jak kéné sing nyandang kéné. Harus kéné moto mara jo. Gék, gék, ampun, matipuh ikang né. Majujuk, majujuk. Oh, batis nih kau. Ya. Ada tiang nyongkong ikang. Metut adané, Metut adané. Ah, Teletubbies, né madan kulkas mah jalan. Wah. Itu cing ngoyong, itu ngoyong, itu cing ruang. Nyén adané Metut? Nyén adané? Metut adané. Oh, Mekman adané. Oh, Mekman. Uling ijo, uling ijo. Uling ijo, uling ijo. Wéh, lari ubrug. Yu dunu. Sing ngerti bahasa ya. Sing jelema né sing. Atuh, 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 paling, atuh bagian kita. Kawin kén kita, tadi kita cuma wes. Sing ngerti ya bahasa lu. Maju tuh, maju. Ih. Aduh, nak bagus kono no. Yé. Yé, sing tawang no. Tanya balik ya. Tanya balik. Niki jero tapakan. Niki jero dasaran. Niki jero balian. Ingsun mangaran Surang Sari. Kapastu dening Hyang. Tuh, tuh. Tadi kono no. Tuh, tadi, tuh, tadi, ya. Tapi jangan kamu percaya dulu ya. Jangan percaya. Karena kosakata dari itu selalu yang dalu. Ah. Gua masalah gitu. Kata aku apa ya, betul? Oh, coba ulang. Interogasi itu. Interogasi balik. Interogasi. Aduh, nih, aduh, bos nih. Iya. Duh, ingandika Widyadari. Saja téh Widyadari, jangan ragu-ragu nuasané nih. Asli napi bodong nih. Ing ulun pedanda nyambung kayangan. Apan ana sisalaning gaén? Lihat, lihat. Kok maju ya? Nah, yakin pesan. Kisah keng ini puas sira saking swarga loka, saking kakendrane mangkana. Nggih. Ulih swarga. Nggih. Kepastu dados guru sapuh niki. Kewala iki. Tapi nika. Menget ingsun katatuan irang Rajapala. Wah. Dut, Bli. Inggih, Dut. Kale inget katatuan Rajapala pidan. Punapi nika? Kalanian sira Surapsari mangko sira. Wah. Mangkin sira kriyana madri mipraya ngedut lampah sira. Kalau maling anteng nih. Pang patuh cara I Rajapala paling anteng nih. Bakal dedare dangon kurang nih. Bakal tentut nih. Maju tuh. Yayi, Widyadari kinganika. Yaya teka sira rakriyana madri maka patik para kange marikanang Kediri Raja. Lamakan mawon gatining kita. Adi, adi Sang Widyadari Dewa, niki titiang patih madri nak pura kanggo ditu di jagat Kediri, napi kretake? Mas. Perak. iPhone. Serobot langsung tuh. Ya beres, itu beres. Oh, ya, iya. Iya, kau mepet nih, memang nih paling. Cuk, nasi, cuk, memang nih, cuk, memang nih. Sing dijo, dijo, nih. Mas. Cuk, mana? Cuk, nih, cuk, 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 konyol. Cuk, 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 nih. Cuk, nih, mangkang nih. Ah. Lagi aja. Cuk, cuk. Aduh. Cuk. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Jangan, cuk, cuk. Untung apa kanggo? Maksud ci kéngkén? Nya, wéh. Tergosok, wéh, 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 wéh. Kéngkén ci né? Ya, gosok mana? Aduh. Perkosa, ya, ya, cuk. Jangan awang-awang, perkosa, perkosa. Men. Terus kasidan kena, angremis kunang Surasari. Jeg kidang, né kidang, rayu né kidang. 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 Payu jani. Mapan ingsun maraga jejaka. Nggih. Weruh ikanan setri. Oh. Mapan itu kal ngararah istri, né. Ah, sakit, né. Wah, dadi nak bagus, caluk jang alih kuranan. Duh, kita Surasari kinganika. Adi, adi Sang Widyadari, ya anaké buka adi. Luir kaliput sira Sang Hyang Semara, rikalanian katon Sang Hyang Ratih, kekanan sira kaka yai. Kadi rasa kaliput dening Sang Hyang Semara. Sang Hyang Semara Ratih ning hyang né. Oh. Rumaksing tan sida kapasahan yayate kiai. Yén kéné unduk sing nyidang palas, yén buat demen sing kata. Demen né utama, sing gitu. Men kadiang paran inganika. Arep tan menadi setriku sira rakyat. Nah, kénkén nyati déwa, wé. Nyak dadi lakuin gelah, hé. Nyak napi sing? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Nah, tetep hukum. Singgih, Nanda. Ya, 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 menadi setri. Aduh, payu mébat né. Payu mébat. Désa Pécé undang, undang. Ya, tun celeng mahal. Ya, lebih-lebih nampak. Kalpun api. Ah, ah. Aduh, ijong asli. Betul ya, betul sekian. Wah, ijong. Halo. Anu, Bang Sari. Tuan petakon itu. Napi nika? Mas, pipis, perak, perunggu, mirah. Kena. Cek orang. Yang mati kasih anak kena. Kalau bisa ngorang, aku ketagih hati, eh. Marang orang teh bobang tanah. Oh. Marang orang es, kuman semua. Ah. Gitu. Sing gitu maksud. Napi, napi, nikah, nikah, nah. Kimud, kimud. Lah, lah, kalau begitu, lakon, agak apa yang jeneng lakon? Ah, minta ulun. Ahli. Oh, dia kimud. Apa sekal tagih ni? Kuat saja tagih ni. Napi, adi, napi, orang, nih, orang. Ngomong, nah, iya. Ah, minta ulun. Pemulai Prabu lama pernah keberak sana. Wah, aduh, kewah nih. Nih. Kenas Prabu langut. Eh, beni tiba di kanang ya. Iya. Wah, kegegean kita karate nih, nih. Dong, Widyadari, nih. Widyadari kita mangkana. Seken Nyai Widyadari. Yan yayan teki naga tan anu yan kita mangko sisan walu nang ira musuh ikan nara. Wah, yén kéné solahné sing lén jijian walu nata arung Nyai. Musuh ternyata kali ini. Ternyata musuh. Wah. Eh, mati gitu. Wah, mati, Nyai. Ilu, ilu, ilu. Ilu. Posisi yang utama koné, Non. Koné. Koné. Sing koné. Aduh, baru pura-pura. Sedeng melah yan mangkana enak patut cempakaken kunang kawisayan. Wah. Wah. Adiak paran nandal-andal ané nirang, adiak paran nandal-andal ané diri. Jak pesuang, pesuang kesaktiané mungkin ngeneh calé né jani. Mungkin beliau neman panugrahan. Éténg jani. Bila perlu ke kepala sekolah orang lain. Ada betul. Wah, yo metod sing idang. Wis sing senjata yo. Sing senjata yo, woi. Woi. Woi, woi, mana sini? Pak itu dirimu ya. Wah, saja awal. Woi. Ah. Ah. Lung, lung, ngil malu. Woi, kemaling senjata lo. Geger apa? Mangké nanteng aku larang. Ada metu, jak patiang. Ting, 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 ting. Iya. Ting, ting, ting. Kepluan, ya, kepluan. Ayo, apa kalah, bos, ya? Woi. Apa kerasa dengmu? Koné gén kebisian sisia utama, woi. Kéné, kéné, mulih kinganika, ayu kita ngendikaken kunang caléng. Eh, mulih, mulih, mulih. Koné, koné kesaktiané. Eh, koné gén kesaktiané. Eh, Metod. Sampisan guru to sing merangkit. Kepala sekolah, udah naik kepala sekolah. Bila perlu kepala sekolah di Sendres udah naik. Ini nak malu di Sendres masih. Iya. Eh, suang, suang, suang. Besuang, besuang. Aduh, aduh, murid, murid, aduh, oi. Ada kalau kena guna warga bisa yang lihat lagi. Wah, ora noleh. Ora noleh, ya. Pukul 1 kan mabungkak. Tunggu bobak kita nak tendang angkat kita kalau saya. Eh, besuang, besuang. Ketuakan, ketuakan. Lihat di dira, besuang, ayo nyang. Apa yang jadi, jadi apa, yo? Kekuatan dari peci, itu semua. Eh, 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 memang itu, yo, dia duduk apa? Memang kena di apa, memang? Mana udah dikena sprint dia? Ini mau sih. Pesuang, pesuang. Itu yang kan kebiasaan lihat di dia. Tadi apa yang nak lihat tuh? Apa yang tetap menanti sini? Wah, wih, aduh, nak kawin sayang saya yang itu kan mawar di sirah. Nanti cak ijo ya, no. Tadi cak ijo, tadi atap kencok, ya. Cok, nih, cok. Ah, pesen. Di tengah sih. Di tengah apa? Jangan dikene-kene kan kebaknya tuh. Tekan air ni, Bu, anu itu tu. Ini ni tu. Lengah-lengah gitu deh. Iya, masalah tadi geruduk ke cano yang ini rasanya. Jak di medor ke geruduk sepadi nang. Tuan, kita kayu ngapar mereka nang akas. Eh, eh, tuan, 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 tuan. Woi, tuan, tuan. Maksud nyen. Bapak tadi ketes berat kan? Lebihan itu. Lebihan itu kan? Si mabok sih yang berat. Wah. Wah, berkali angin ngelinus. Woi, adi ngelinus angin nak kengken nih. Eh, oh. Wah, lawan tuh. Lawan tuh. Eh, rareng kalang ada. Hei, rareng cai. Yadian kita mamuti matembahaken Garuda. Wah, dadi ketes pleci cai. Kewala maring netran sira Yayak Keteki sitanan wane kita maka wong pawesti tanana gunung. Yan toleh, toleh, nek. Yan jelekdak, jelekdak, gitu. Sing ada lek kengkeng cara. Aduh, sing kena boleh. Ada apa yang dimakan? Eh, kengkeng, kengkeng, pesawat, pesawat. Mati. Yen to ning kadi samangkana wejarta. Lah enak, lalu natan mundur setapak tuan gitu. Wah. Sigiu. Padam itu, padam. Monco kan mau kawan yo. Hei, hei, Garuda. Bangun, ci, bangun. Satu. Dua. Guna kita nu mati nih kéné. Mulih kita yang datang melesat apa tuh ngungsi ya mau di loka. Eh, mulih, mulih, mulih. Mulih, Déwa, mulih. Ih, materi kita. Ayo gila. Apan sira larung sampun paweh para nugraha kawan sira Hyang Betari. Mangkin nak. Danang Laranta. Cigriyo. Alon-alon, Gusti. Hap, ya, hap. Hap, ya, hap. Hap, hap. Aduh, aduh, kénkén, kénkén. Wéh. Kasur aning. Sapunapi Ratu Gusti Patih? Mih. Aduh. Terkéngkéng ini. Matangi, matangi, matangi. Matangi, Ratu matangi. Aduh, tambal, nih. Tambal. Aduh, kéné bayo katepuk nih. Aduh. Mih, kéné yén melar di matan jagat sing itu tuh. Oh, lihat. Dadi beda rinasa dening sira malu raja. Manuru sira. Panganten kang gelis ganteng sira diratu. Kemampak yen kawisayan sira pateng manut. Aduh. Iya. Sawiji dateng itu pada didian nyai teka tangkil diapa nene kéngkén, irano kéngkén pejalan yoni. Déwa, sampun prasida padem punika Patih Madri, sangkaning kawisésan punika. Mati. Patih Madri mati. Sekan. Sayuwakti, Ratu. Ya, uluk-uluk, ini, pasti ini. Akan turun di tiang tuh. Ini uluk-uluk, ini, kalau ini uluk-uluk, ini, yang sing yang ngidang-ngidang gedé ini. Ana luwus mangkana rinasa apan nuruh. Iya, iya, dia kisira walunata. Lara kedikanang Surya Trawang. Syah. Saja mati, mati, mati. Mara mati besik, andel-andel di Kediri. Mara irarung ning arepan kondén, sisia né makejang lakar makut deng nguwegen gumi Kediri né paripurna. Yang mangkin punika. Ini jani kéngkén, jani atak sisia né makejang. Jeg ketoget sisiané méné, pang jeg garang ganyang, jeg nguwegen gumi Kediri. Kaukan, kaukan, adin-adin ini makejang, kaukan. Nggih, bagian titiang naung sisian Palungguh. Lengan-lengan. Nah, kalau adin-adin ngojah makejang. Dabdabang, dabdabang déwék nyai dulu. Éngkén sudah mana anaké dadi sisia. Saya liak genit merangké, merangké. Mai, mai, mai. Tulung, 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 sira ipun, tulung, sira ipun kemerangké. Nah, luh adin-adin ngojang makejang. Mapan jani suba di ajeng Ida Sesuunan. Matur jani cai, Luh. Singgih pangulun paduka Hyang Ibu. Dening kadi asapunika, inggih sisya prasama. Selipan-selipan sisya matur kuang nate pin bedik nah. Manik peplapan pin bedik cening. Matur teken ini kuping ini bobongol ini. Wah. Ilendih, ilendih. Mahesa Wedana, Wok Sirsa, Jaran Buyang, Ida Lendem, I Sawa Wedana, I Gandi, makejang sisya teka aluan. Nada. Nanak watekin sisya rengenan make ocar sira kibunta. Mangke pepareng kita beparaya nuturi lampah sira kibunta. Panyujuran ikanang kahyangan dalem. Maring tengah ning pancaka semusana. Amuja ripadanira pada kabatani. Mangkén jani lakar nutup ka jalan kéné. Lakar nunas ica né kema ka kahyangan dalem. Ngiwi. Adi Ida Betari Puja kénkén ngiringan kayang besik. Kénkén Nyai Luh, ngiringan besik. Inggih, pangulun paduka Hyang Ibu. Ananda ngiring, nanak sisya prasama. Wah, yan mangkana sigra. Tuturi lampah sira buntu. Ayu jora di kanan tengah keng pancaka semasana. Bangun cening tutup ke jalan ini. Sigra. Waduh, yadna sira. Ngiring tekap watek di kanan sisi. Op, yani rupi warayu, omi tesih waru brahani rupatu kamana. Opan swatek di kanan liang desti. Bersamu tumut. Luir yan tuang awe. Rem-rem manikanang jagat rai. Nuwun swatek di kanan. Sisya sampun pada tegep. Dening sakanan di kanan. Bukan. Di warayu kami tesih anugrahan di rupatu kamana. Ah, yeah. Ganti, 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 ganti. Alih, alih, bos, cai né. Lakar kelaran penewa seraya. Besikan keneh nyai né. Incepan keneh, baik. Tunggalan idep, baik. Wiréh yén suba ngidang tunggal, suba ngidang mabesikan. Sinah, nyai makejang prasida kaindian panugrahan antuk Ida Betari. Barengan-barengan niki lakar nglarang penewa saya. Bari-bari, isi tungked niki. Barengan matimpuk nyai bari-bari. Dewi Sakti. dong. Oh, Luar Gunung Mahameru tidak, tidak aku sini. Ngawe merikanan jagat raya. Oh, ngawe gemetar kuang, pertiwi tadi. Iya. Sisian-sisianku sadaya. Lalu, lalu, adi, uyah, waksasa, wesya wetatu. Buta, putih, kala kali, rekala rekali, otapakan. Jangan peduli. Rabi. Oh, barang tak puri sampropo Sri Hyang Durga Bela. Apa dana wong aluk apa ring tengah Catra Gandamayu? Rangki, apa barang tak puri apa Sri Hyang Durga Bela. Iya. Tuaka maring sunia loka. Tumibaraku maring adwarakasya. Aku kolon tintang treta. Wah, tekang Surya Candra. Oh, petanaku maring kayangan pangulun. Napa aku dening liwat aku ya? Mapun! Mapan aku sakti mawisesa. Maha lian. Atu liwat aku ya? Ah, semua, semua. Ah, semua, semua aku baris. Tumindak sukan kula ro. Wah, gawe kumetar, wah, berarti kita lho. Walu nata anu maring tengah cetra kanu. Nani. Oh, tapi ampun apa sirina? Halo, kau ngame-ngame sira yang. Mana apa anu suara kanu? Warah kena. Lama kena muh sida tiang itu. Singa. Wah, kulun Paduka Betari. Gung ngampura. Yayateki sira walunan. Mapan wani amokah rikalanian sira Paduka Betari nglarang dikana. Iwala. Sira Walunata medek ri pangkaja. Ana pinerek dening inganika. Minta sih warugraha. Wir mangaradikana kawisesan sini mani. Di dini situ nawiaken ngerugaken ikanang Kediri Raja. Yan tan sida paweh panurangan, lekan pecah yayateki sira Walunata. Iya. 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 Nah. Ibu tua tanya lawan sira Nanang. Oh, tagihan punapa sira Nanang kanurugaken kumat jagat Kediri Raja. Manawa apa nu singsal jagat sira Kediri Raja. Ora kena uju. Lah mamuruk kita sira yang. Wah, kulun Paduka Betari. Mapan sira Prabu Kediri Raja wani lawaning Walunata, luwenian nitya sira Sang Prabu ngambek kanang kaprabon, nitya sira ring semaya. Nia nimitanian. Sira Walunata ameneng ri pangkaja. Didin menget sira Sang Prabu. Didin tan pinawiaken nitya marweta nikanang jagat raya. Mangkana, mangkana paduka. Ri sampun kadang saturan sira. Maca dia. Hop, hop. Eh! Prabu Airlangga, ucil. Sinsa, polahnya kaya maki. Tan urung-urung paripanan jagat kini. Irawan samangkana, enak tunggalaken punang, sabda payu itep teprasang. Praya yang ibu kowe panugrahan Sri. Yan mangkana sira, sira ranaka nyingkir pon sira paduka medani. Iya, angtur panugrahan arcana teprasang. Lama jani sita kuat panugrahan sira nanak sira mata. Sakani. Wah! Wakulen! Wakulun paduka Betari Ruas kinawi aku kini kanang panugrahan. Luir nian mabala sida mijil kadi kanang geni, marunta di kanang serana ning awak dia kabeh. Ora mani kanang suksema. Saturan sira anak dijeng paduka Betari. Beri sampun sira nanak kowe panugrahan. Luir kena mabar-abar maring suwet waran. Iya, iya. Gimana? Wah, kata nekar rantekane. Ya, ya, teka berbayang berang kowe. Kita. Maka menang kita ngeratakan kunan jagat Kediri Raja. Gimana? Tahan wenang sira nanak, amati-mati wong tanpa dosa. Yan sira nanak wani, amati-mati wong tanpa dosa. Lihat kita kesengah kaya mati. Kacang berapa? Ora kaya. Wakulun paduka Betari yan mangkana. Di kapan kita? Apan kita lagi kadang satya. Yan mangkana luir pituduh sira paduka. Pan giring sira anak kita ning kayantoning mangkana. Yan sumakanu, mamuit sira yang tutup, aluh mereka nang kaya. Yan mangkana enak pada ratu pangaraja tadi. Para lejang buta kala buta kali. Enak. Tut beri lepas sira yang sudah berawi. Aluh mereka nang kaya. Jago bersama. Wah, boleh kita. Nanak wetekin sisia prasama nyai sisianing makejang. Wiréh suba kawinugraha, suba kicén panugrahan. Né jani mula ci kenang, peplajahan suba icep penyai, amongkén nyidang ujung langit tegeh né cainé. Jani wédéngan tindihan gumi dirahina. Bang prasida madadi panguyang-uyang wanak, pasilem-silem ning lembu, maka pakerem ning embung, jagat Kediri Raja. Yén sing nyidang ing embung, ojol nyai lakar masiwa maguru tekén ing Walu Nata. Ngiring nyai besik. Nyai, ngiring besik. Inggih, pakulun paduka Hyang Ibu. Ananda ngiring, anak sisya kasama. Ah, yan mangkana. Tunggal akan ikanang idep tuh. Manunggal tunggal akan ikanang sukun turudu. Awasin sisyané pariwara. Yoga ya kelema. Bang saja-saja ya mincep bang pepelajaran. Mai pariwara. Wong Pajere. Wong Pajere pangastuti Sri Walunata. Wansah kamuja. Kamuja ri padanira Paduka Betari. Wanda wang rangsung kakedikana Betari. Ori kalanya makan mapan sampun masa dina durung. Bukanan di kanan lian masih masih mulawan. Genian sira mapangadeg. Mapangadeg. Mangang mangga. Mangang, mangang. Atur siung kukewaten. Iya, mesti marena. Waduh, mesti urusannya. Padelet. Bulan midah diwan berarti. Oh, sira, sira pinaga taksaka, olawan naga Basuki. Oh, tapakan jua, sira Ki Begawan Nanda. Iya, dulu pakai. Gedeg, gedeg manggung. Yan bikin luwih ipanang ulate. Sampun prasaba. Cepaken luwih makaran ipanang. Amawe. Amawe gargita. Wasira Rabu. Oke. Lumaku ingan itu. Umi baru kita maring. Waduh, waduh, maring turah, maring kali, agon siku, pematan, marga tiga, parang suwung. Wéh, kumpul, kumpul.